fleuve incible puissance de Rome, comme les serres du Faucon, elle s'est refermée sur tous les continents, sauf ici, en Armorique, où une poignée d'irréductibles Gaulois continue de rire au bec de l'aigle impériale, leur chère forêt laissant à la place à de glorieux immeubles. Encerclés par la civilisation romaine, ils seront condamnés à s'adapter ou à disparaître. Comment vas-tu appeler ta glorieuse cité ? Le domaine des dieux. Un bras raccourci, il faut qu'on te parle. Il est en réunion, je peux prendre un message. Et qu'est-ce qu'on peut faire pendant un mix ? Place à la civilisation. Leur forêt, on va la déboiser. Moi, j'ai bien une idée, mais je suis sûr que vous n'allez pas vouloir. Aïe. Et si on colle aux Romains une bonne raclée générale ? Voilà, c'était ça mon idée. Tout le monde a été servi, les enfants ? Non. Des civils. Un moyen de se débarrasser des civils sans taper dessus. Je vous ai compris ! À propos de quoi ? Bah, d'une manière générale, je vous ai compris. Vous le faites à combien ? Un cher carotte ! Prix spécial Domaine des Dieux, 40 sesterces. J'achète ! Vous êtes devenus une bande d'imbéciles cupides d'un fou. On était déjà des imbéciles bien avant les Romains. Ouais. Les Gaulois veulent vivre comme les Romains. Son plan se déroule mille fois mieux que prévu. Il y a un village à raser. Vous vous fourrez le doigt dans l'œil jusqu'au Cubitus. Présent. La ferme Cubitus. Chargez. Vous ne passerez pas. Barbu, tu dégages. Il faut voir aussi le bon côté. La motivation reste intacte. Et ça, c'est formidable.